tere! Selles videos puudutaks sellist teemat nagu suitsiidid. Et kui sa oled nagu kokku puutunud ise enda elus sellise olukorraga, kus inimene, keegi sinu tuttavatest või sinu lähedane on lihtsalt otsustanud nagu endalt elu võtta, siis ma tean seda, millist energiat see nagu olukord kannab, eks ju. Kui raske on see energia selles nii-öelda olukorras, kui see inimene nagu otsustab lõpuks enda psüühikas, et ta teeb seda ja kui tugevalt see nagu võib sind puudutada, sinu psüühikat. Ja sellepärast on nagu oluline lahti lasta sellest inimesest ja mitte nagu süüdistada ennast selles, et sa ei ole siis suutnud teda aidata, olla talle siis nagu piisavalt toeks, et sa ei päästnud teda põhimõtteliselt. Ja siis võib sul olla selline süütunne, mis tegelikult veab sind nagu alla ja see on lihtsalt jällegi energia, mille sa nagu alla viid ja tänu sellele nagu võetakse sultki seda rohkem ära kogu aeg. Et seal on ka nagu see, kui sa nagu ei lase sellel hingel põhimõtteliselt siis minna ja ei andesta nagu iseendale talle kõige selle eest, mis on olnud nagu teie vahel selles elus, siis see nagu põhimõtteliselt see seos jääb nagu siis lahkunu ja nii-öelda sinu vahel, energeetiline side ja see võib nagu, see võib nagu hakata nagu energiat sinust välja imema põhimõtteliselt. Et lihtsalt siis toituda sinust põhimõtteliselt. Ja siin on nagu oluline lasta lahti ja mõtestada enda jaoks see lahti, et ma tean, et see ei ole kerge, kui see on nagu värskelt toimunud ja samas ka isegi kui see on mingi aeg tagasi toimunud, sellest mõelda võib olla ebamugav ja ei taha sellest mõelda või tekib mingi niisugune emotsionaalne seisund kohe, kui selle peale mõtled, siis sellest tuleks tegelikult nagu nii-öelda lahti lasta, sellega tuleks tegelikult tööd teha. Ja võib-olla kui rääkida selle inimese psüühikast, kes siis nagu ennast tappis, siis võiks öelda, et tegelikult sul polnudki võimalus mitte kuidagi teda päästa. Kui võib tunduda, et ta võib isegi süüdistada sind selles, et see on olnud süü sinus, sina oled selle kõige põhjuseks ja võib-olla sina arvad, et sa ei olnud piisavalt nagu, kui sa ei andnud piisavalt palju, et seda ära hoida, siis tegelikult selle inimese psüühika on nagu nii probleemne ja nii nii-öelda siis võib-olla katkine, et kui vaadata nagu tagasi tema mineviku eludesse, ja siin peab vaatama mineviku eludesse, sest muud võimalust ei ole nagu sellest nagu võib-olla aru saada isegi, et mis on põhjustanud sellise käitumise ja sellise psüühika, mis ta on kandnud selles elus, eks ju. Et võib-olla selles elus ta polegi kogenud midagi traumeerivat justkui, aga lihtsalt tema enda nii-öelda meeleseisund, teadvuseseisund on niivõrd pimestatud ja niivõrd nagu lõhutud juba eelmiste kehastuste poolt. Ja et selle võrra on teda nagu palju lihtsam siis psüühiliselt, emotsionaalselt nagu mõjutada selles elus. Ja need nii-öelda enesetapmisi on olnud korduvalt ja mitmeid kordi. See on olnud nagu üks niisugune soov või võimalus pääseda vastutuse võtmise eest. Ja läbi selle siis lihtsalt minema, kui on mingi keeruline olukord elus, lihtsalt siis põgeneda läbi selle. Ja see on saanud justkui harjumuseks. Ja see ongi nagu ka see, et ei olegi mõtet nagu ennast süüdistada selles, et ta niimoodi tegi.
tuleb lihtsalt lahti lasta, andestada talle ja iseendale ja kasutada tehnikaid, kus kohas sa saad nagu ennast lahti lõigata sellest inimesest, sellest hingest, lasta tal edasi minna, kus iganes tal on edasi vaja minna, vastavalt siis tema psüühilistele omadustele. Et siin lehe all nii-öelda siis selle Youtube'i kanali kirjelduse all on siis nii-öelda link, kus sa saad minna ja leida endale vajalikud tööriistad selleks, et siis puhastada ja lahti lõigata ennast selle hinge küljest. Et see on oluline töö, mida peaks nagu tegema, et vabastada ennast ja et saaks nagu ise eluga edasi minna. See on tohutult kergendav ja ma lihtsalt tean seda enda kogemusest, kuna mul on olnud nagu neid kogemusi elus ja samuti nagu lähedane inimene on siis läinud elust ja ma olen nagu tundnud seda energeetikat, eks ju, temaga koos olles. Ja põhimõtteliselt võib öelda, et on olemas nagu meie nagu nii-öelda massiteadvuses sellised nagu elukad teemonid, kes on teinud tegelikult selle inimesega juba tööd alates tema sünnist saadik, on mõjutanud tema psüühikat, püüdnud siis seda kuidagi alla suruda, alandada, aktiveerida mingisugused vanad mustrid, selfid, mis on tekitatud eelmistes eludes. Ja selleks on samas kasutatud ka teisi inimesi, et siis panna see inimene toimuma teatud moel. Ja need nii-öelda teemonid teevad selliste inimestega tööd kogu aeg ja sellest tuleks nagu vaja teadlik olla ja lihtsalt näha suuremat pilti ja see aitab nagu sul siis põhimõtteliselt vabaneda sellest raskest koormast, mida sa võid täna kanda. Et soovin sul siis ikkagi tervenemist ja vabanemist nendest inimestest ja ära süüdista ennast. See ei olnud sinu süü. See oli tema katkine psüühika ja tal on vaja lihtsalt järgmises elus võtta vastutus oma elu eest ja ega siin muud midagi.